Lḥemdulillah, ṣṣalatu wassalam ɛla rasulillah. Aytmaten tiyessetmatin i ɣ-id-yettmaqalen lawan-agi daxel tmurt i lɣerba, sslam n Ṛebbi d Nnbi fell-awen. Ad nuɣal ar tedwilt-nneɣ tacerɛit deg wuṭṭun-agi amaynut, deg umaṭṭaf wis ṛebɛa, tilivizyu aɣelnaw azzayri, i yesqerdec s twalat-nwen i d-tceggɛem yal ddurt, yerna ur ntettu ara ad ken-ncekkeṛ ddeqs aṭas ɣef leɛnaya i d-terram i nnuba-yagi-nni. Akken i d-nebda i ledwar iɛeddan, nebda nettmeslay-d ɣef wayen yeɛnan tikli ar uxxam n Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, akk i tt-id-iṭɛan i tcerɛit, bac yiwen lḥaǧ-nneɣ, imi yekteb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i iḥubb Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, i ibudd Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala, isawel-as-id umḍiq-nni bi'idnillah, bac ad iḥuǧ akken ilaq lḥal, s udem icebḥen, s udem ad iǧǧen, ad yesɛeddi lmanasik-ines s tin n ṛṛaḥa, s tin n tussna, xaṭer ilaq ad yissin qbel acu i t-yettraǧun dinna. Tagi, ad d-rren mliḥ waytmaten-nneɣ, imawlan-nneɣ, sawa meqqrit neɣ mecṭuḥit, d lḥeǧǧaǧ-nneɣ, d irgazen-nneɣ, d lxalat, ad d-rren mliḥ lbal-nsen deg wayen ad d-nini, i d-nenna i nnuba iɛeddan, xerṣum nnuba-tagi i d-iteddun, tagi d nnuba-agi akked tin i d-iteddun, xaṭer awelhat nwelleh deg-sen, d ayen ad ten-inefɛen, d ayen ad sen-ikksen taɛkemt tameqqrant, uguren ddeqs, ad nemmeslay fell-asen, yerna amek ad ten-ifru, sigi ad sen-nefk, ncallah, tawwurt n tifrat. Inebgi lḥerma-nneɣ daymen i temsal-agi, yerna netta s weṣf-is yesɣaray, yesselmad i tesdawit timsal-agi-nni, yerna rnu sufella yesɛa lǧiha-nni n lpratik, ḥaǧa n teṭbiqi, iḥuǧ-d. Xaṭer tura yiwen ma yella yesɣaray ḥaǧa ur ixdim ara, yuɛer cwiya ad yaweḍ ar dinna, balak ad s-yeɛreq lḥal. Mi Dduktur Buɛlam Ǧuhri, yekteb-as Sidi Ṛebbi, iḥubb-as Sidi Ṛebbi, iḥuǧ-d, yessna, yeḥṣa lmitra, lmitra, amek ilaq lḥaǧ-nneɣ ad yili. Merḥba yes-k a Dduktur, i nnuba-agi n wass-a. Ad nebdu kan akka belɛaḍim bac ad nerbeḥ cwiya n lweqt. Ncallah s wala amezwaru, nmeslay-d, ad d-ɛawed kan akka s lemɣawlat ɣef larkan. Ad kan larkan d tigejda n lḥiǧ. Barakallahu. D tigejda-nni ilaq yiwen ad t-yissin. Xaṭer aferreḍ deg-sent ad yeǧǧ lḥiǧ-is, ad ikcem ccek d ameqqran belli yebṭel. Anɛam. Ɣef wayen-nni smekti-yaɣ-d kan akka s lemɣawla ɣef tigejda, ɣef larkan, umbeɛd ad d-nmeslay, ncallah, ɣef lwaǧibat. Ncallah. Martaba aqal. Ncallah. Bismillah, wassalatu wassalamu ɛla rasulillah. Lḥiǧ yebna ɣef rebɛa n terkizin, ur d-iwwi ara lḥaǧ ad tent-yettu. Yewwi-d ad tent-id-yexdem akken iwata lḥal. U xaṣṣatan yiwen n rruken i yellan ur yezmir ara ad t-id-yejber, yeɛni maṭi arma yejber-it-id lɣir useggas, ma yella daɣenni teṭṭer-as tesɣart i wakken ad yuɣal. Rebɛa i yellan n tgejda n lḥiǧ, larkan n lḥiǧ. Yella liḥram, yeɛni nniya s wacu ara yekcem yiwen, yeɛni lḥiǧ-ines. U yella ṭṭawaf n lifaḍa, ṭṭawaf-nni s wacu ara ifak lḥiǧ, d ssaɛy bayn ṣṣafa u lmerwa, i ṭṭawaf n lifaḍa, ma yella, yeɛni, yekcem s lifrad, s lifrad. Ma yella ur yekcem s ttamettuɛ neɣ s lqiran, yekfa-t anagar, yeɛni, ṭṭawaf n lifaḍa iman-is. Wa ad yernu ssaɛy-ines ad yili xedm-it waḥid ṭṭawaf n lqudum, sawa d ṭṭawaf n lɛumra, neɣ d ṭṭawaf, yeɛni, yekcem s lqiran, yejmeɛ gar lḥiǧ lwaḥi d lɛumra. Idan, nehder-d tlata leḥwayeǧ, liḥram, ṭṭawaf lifaḍa, ssaɛy bayn ṣṣafa u lmerwa, wis rebɛa-nni, d wayeḍ rrukn ameqqran, lḥeǧǧu Ɛarafa, i d-iqqar Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, u lazem yiwen ad t-id-yaf yiḍ dinna deg Ɛarafa, ad d-yeɣli fell-as yiṭij dinna deg lmewqif n Ɛarafa merra, lḥudud n Ɛarafa, mačči lazem ɣef tedrart-nni n ṛṛeḥma, ad t-id-yaf yiḍ, u ad isɛeddi ciṭuḥ, yeɛni, deffir n lmeɣreb, u azal aqrib n tsaɛet akka-yi, ad yili, yeɛni, yeḥḍer dinna deg Ɛarafa. Wagi, ayen yeɛnan tigi d larkan, larkan tigejda. D ameslay ɣef lwaǧibat, ayen iwejben beɛd-agi, meḥsub larkan-agi, ulaq aferreḍ deg-sen, llan ḥetta lwaǧibat, tani, lwaǧibat mačči d lmeɛna-ines ur sɛant ara azal, wa innama tta'tir-nsent, mi ara yili yiwen iǧǧa-tent, teqqel ciṭuḥ, yezmer ad d-yejber annect-nni, ad t-id-yejber, s wacu ara t-id-yejber? S tzelli. Yeɛni asmi ara yeɣleḍ s yixef, ad iṣeddeq i Rebbi subḥanahu wa taɛala, i lfuqara n Mekka. Lmeɛna-ines daymen ad ittusayal, yeɛni, yiwen, yeɛni, n lfidya n lhadi s zzyada n wayen i yellan, larubbama yekcem s ttamettuɛ neɣ yekcem s lqiran, wayi ittusayal deg lhadi, walakin ma yella yeɣleḍ yiwen deg lwajibat, yewwi-d ad yernu tizelli. Wamma larkan, ma yella yeɣleḍ yiwen, umbeɛd iwella-d, ulac amek ara d-ijber, yeɛni, sawa d ṭawaf lifaḍa neɣ ṭawaf d ssaɛi, neɣ, yeɛni, lmuhim, ur yezmir ara ad d-yejber, lḥij-is yebṭel a ccix. Wamma, yeɛni, lwajeb, ɣas a Rebbi iwella-d, umbeɛd nnan-as lɣaci kada, yesteqsa, lḥij-is yewweḍ bi'idnillah, walakin yesɛa lixṣaṣ. Yezmer ḥetta ad iweṣṣi widak yellan d lḥeǧǧaǧ, ad asen-yefk, yeɛni, azal s wacu ara d-aɣen ixef lɣir useggas, neɣ ayuqis i yufa, yeɛni, ttawil, ad aɣen f lqebl-is ixef dinna deg Mekka, wa ad t-ṣeddqen fi sabilillah. Lmeɛna-ines, d winna, d lkupun-nni. Lmeɛna-ines atan yejber-d, yeɛni, lḥij-ines. D wayi d lferq gar rrukn lwaḥi d lwajeb. Lwajeb yettwajbar-d s wacu? S tzelli n D acu d lwajibat i yellan? Lwajibat xir laqwan a ccix, ad nruḥ s lemɣawla. Tamenzut, yeɛni, ad yels yiwen, yeɛni, ayen yellan i urgaz d lfuṭa, ad yexṭu i kra i d-yezzin i lǧetta, neɣ txaḍ, yeɛni, tger-d zi-s nnefda n tessinit, ad yekkes, yeɛni, lmuḥiṭ walmaxiṭ. Ayen i d-ifeṣṣlen f lǧetta, niɣ ayen ixaḍen. Tayi d tamenzut. Tis snat, liḥram min lmiqat. Lmiqat d amkan. Kul yiwen ansi d-yusa, u ibeyyen-d Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, lmawaqit-agi imukan, di Lḥulayfa, matalan, Yalemlem, Lǧuḥfa, lmuhim, ibeyyen-ihen kul yiwen ansi ara d-iruḥ, nekkni. Ad ɣ-d-teḥku kan ɣef Izdayriyen, amek, lmiqat-nsen. Lmiqat-nsen, ya imma d Ǧedda, ya imma d Byar Ɛali. Byar Ɛali. Ɣur-neɣ sin kan, yeɛni, lmiqatat lmakaniya, yeɛni, lmiqat lmakani. Abyar Ɛali qerben ar Lmadina. Abyar Ɛali, asmi ara yiwen iruḥ-d si Lmadina, ametwal n Mekka, waḥed 20 kilumitr waḥed akken i teqriben, ad yeḥbes dinna, wa ad ten-sḥebsen, ssinna ara yebdu nniya n liḥram n lḥiǧ. Nniya n liḥram n lḥiǧ. Yezmer ad yels lfuṭa taqbel deg Lmadina, deg texxamt-is, ur tewqiɛ ara. Walakin mačči syenna ara s-yini lebbik Allahumma ḥeǧǧan, niɣ lebbik ɛumratan, niɣ lebbik ɛumratan wa ḥeǧǧan, mi ara ten-isdukkel lwaḥida, wa yeɣɣaren-as lqiran. Arma yewweḍ Abyar Ɛali, ssinna ara yexdem nniya n liḥram. Wabittali nniya n liḥram, a ccix, d rrukn. U tusa-d lḥaǧa yeṭṭrin d lwaǧeb, d ttalbiya. D ttalbiya. Ad yini lebbeyka. Yezmer yiwen ad d-iɛeddi, ur d-yenni ara matalan, yettu, yelsa kullec, iɛellen nniya, walakin ur d-ihdir ara ttalbiya, armi yedda xir Allah. Tagi ilaq ad tebded mliḥ ɣur-s, a ccix Docteur, xaṭer lḥeǧǧaǧ-nneɣ tura timsal i ur tent-ssinen ara mliḥ, xerṣum widak ur yeɣran ara. Awal-agi lebbeyk-agi, ula talaffuḍ s-is. Ad t-id-yini, lebbeyk Allahumma ɛumratan, i win ara ikecmen s ttamettuɛ, ikcem s lɛumra. Ma yella ikcem s lifrad n lḥiǧ, ad yini lebbeyk Allahumma ḥeǧǧen. Ma yella ikcem, isdukkel liḥram, izdi-ten akken, liḥram n lḥiǧ lwaḥid d lɛumra, ur ten-igezzem ara, ur itekkes ara liḥram deffir mi ara ifak, yeɛni, lɛumra, ad yini lebbeyk Allahumma ɛumratan wa ḥeǧǧen. Wa ḥeǧǧen. Fa iden, ɣur-neɣ Abyar Ɛali, win ara d-iffɣen deg Lmadina, ɣur-neɣ lmiqat iṭnin, lmakani, d Ǧedda. Ur ttqelliq ara iman-ik, yeɛni, di l'avion a lḥaǧ, arma tewwḍeḍ, yeɛni, ncallah, ɣer lmaṭar anda yers uṭar-ik ɣer lqaɛa, xaṭer aql-ik-id deg yigenni, u d lmuḥal, yeɛni, fiɛlan, d lmuḥal ad tezgeḍ ged ged, yeɛni, ɣer lmiqat-nni yellan iwulem, yeɛni, deg lebḥer. Ad iniɣ kan, lebbeyk truḥ 20 kilumitr. Atan balak akka 20 kilumitr. Fa iden, ɣur-neɣ lmiqat lmakani d Ǧedda, i win ara iruḥen si Ǧedda arma d Mekka, ur d-yettezzi ara ɣef Lmadina. Ad yexdem liḥram-ines deg ssinna, nniya. Widak yettruḥun d ineggura. Yettruḥun d ineggura, xaṣṣatan widak-nni yettawin mubacaratan deg Ǧedda, ad ten-sersen deg Ǧedda, u Ǧedda ad ten-awin ɣer Mekka. Ɣur-neɣ kadalik ṭawaf lqudum. Ṭawaf lqudum, iwacu i s-neɣɣar ṭawaf lqudum, a ccix? Yeɛni, ṭawaf s wacu ara yekcem yiwen ɣer lḥaram. Ṭṭawaf n lmerwaḥ, lqudum, yeɛni lmerwaḥ ikcem-d yiwen ɣer Mekka. Ma yella ikcem s lḥiǧ, isem-is ṭṭawaf lqudum. Lḥiǧ iman-is, ixdem lifrad. Ifrad. Ma yella ikcem s lɛumra, yeɛni s tamettuɛ neɣ s lqiran, ṭṭawaf-nni n lɛumra ara yexdem akkenni.